Kampuni ya Rotana Contractors ekaba ehairwe omurimo gw'okwombeka oburaaro bw'abashaho hamwe na kamina ah'eirwariro erya Rwairwe Health Centre 3 omuri Central Division Kasese Municipality kwonka bakabuza amaisho batakaherize. If it is left like that, that means there is no value for money and as citizens of Kasese, the Uganda at large, then we are the ones losing. Imagine using 161 million so that's why I raised this point in a council so that we council members to to look to look by all ways how we can intervene. John Siriwayo, ori omuhandiiki w'eby'emirimo ahabwa Kasese Municipal Council, omu kugambaho na TV West naagira ngu obuzibu obu bwona bukareetwa okuheereza konturakiti abantu abatarikwetegyereza Kasese. If this building was given to contractors within the Kasese Municipal Council or Municipality who know the geographical boundaries and where to source materials, it would have been even sufficient. But because there were people from somewhere, they did not know the transpirations here in Kasese and where they could get the best materials. So they ended up landing into hands of people who are not sufficient enough to give them what is required. Haza obwire obwe orutaro rwa Ukraine na Russia rutandikire, emihendo y'ebintu bingi ekeyongyera, mwijuka n'amajuta, mwijuka ebyoma and other materials, byona bikeyongyera n'obu erikuba siminti ekeyongyera. Mbwenu tihaine oku twabaire nituza kutamu bwa adjustment kutema oku n'oku okayungayunga. So omushaija akatugira ati no, ebi mwagizire ngu nkore mbikozire. Kwonka haine ebi mwabaire mutabaririire gye. Kandi ku twagaruka enyima twashanga kihikire. So twabara twaza kuhendera emirimo yoona nitwetaaga ki? Entebeekanisa z'okugaruza kontrakita ogu ziri omu maisho kwija kumariiriza emirimo ye ei yaasigire etahwaire. Tikugira ngu kontrakita akaremwa nainga akanga, n'okugira ngu ebi ebyayeyongyeiremu emitendera y'okuza kubihikaho tekutwara akaire kakye munonga. Kwonka ebyo byona hati tubiherize, eshaaha yoona nimuza kureeba emirimo baagimariiriza, abashaho baitu baabona ah'okuraara. Gashakwa Gilbert Muhanguzi.